إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхоалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран. ХӀинца вай цунна тӀехь ду. 31-гӀа аят. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Ахьа ала, хӀай Мухьаммад, нагахь санна шу далахь баккъалла а везаш АллахӀ, хьайна тӀехь хӀитта цаьрга, тӀаккха АллахӀана шу а дезар ду. ТӀаккха АллахӀа шуна шун къиношна геч а дийр ду, хӀунда аьлча АллахӀ ву шун къинош гучу ца догӀуш гечвеш верг а, къинхетаме а. ХӀара аят маца доьссина хьуна аьлча, жуьгташший, иштта жаӀарехь динехь болчарий и цара боху: «نحن أبناء الله وأحباؤه». Шаьш ду АллахӀан доьзал а, АллахӀан уггар дукха дезаш дерш аьлла цара. Шаьш ду АллахӀан уггар дукха дезаш дерш аьлла, дӀакхайкхар дина цара. ТӀаккха цаьрга и боху, тӀаккха АллахӀ шайна а дукха веза боху цара. ТӀаккха Дала боху: Ахьа и бохучаьрга дӀаала, АллахӀ шайна веза, шаьш АллахӀана а деза бохучаьрга дӀаала. АллахӀана мила веза? АллахӀ везаш верг муха хила веза. АллахӀана веза шен динехь верг, ша бохург деш верг. Ткъа АллахӀ везар и муха хуьлу, Дала хьадуьйцу. قل, ахьа ала, хӀай Мухьаммад: «إن كنتم تحبون الله», нагахь санна шу далахь баккъалла а АллахӀ везаш, «فاتبعوني», хьайна тӀехӀитта, хӀунда аьлча хьо ваийтина ву АллахӀа. Хьо цуьнан шен пайхамар ву. «للعالمين، رحمة للعالمين». Ӏаламах къинхетам беш ваийтина волуш ву хьо. Хьо ву ваийтина, къаьсттина кхечу пайхамаршах, عليهم الصلاة والسلام, Ӏаламан, жинашна а, адамашна а, эхарт де тӀекхаччалц. Хьуна тӀехӀиттара чӀогӀа коьрта хӀума ду. Хьуна тӀехӀоьттинарг бусалба а волуш, хьуна тӀехь ца хӀоьттинарг, и кхидӀа мел чӀогӀа АллахӀах тешаш валахь, иза а керста волуш. Аьлча, нагахь санна вай хьалха ма-аллара, нагахь санна стаг АллахӀах теша, и цхьаъ ву бах цо, массо а хӀума цо кхоьллина, массо а хӀума цо лелош ду, массо а хӀума цуьнан долахь ду боху, эхартах теша иза, тӀаккха ялсаманах, жоьжахатех теша, маликах теша, массо а хӀуманах тешаш ву иза, амма элчан, صلى الله عليه وسلم, тӀехӀуттуш вац иза. И стаг керста ву, цхьа а шеко йоцуш. Кху аятан тӀе а тевжина. Цундела Дала боху: «قل إن كنتم», ахьа ала, хӀай Мухьаммад, нагахь санна шу далахь, аша бохург бакъ далахь, шаьш бохучунна тӀехь шу бакъ луьйш далахьа, «تحبون الله», АллахӀ везар тӀехь, «فاتبعوني», хьайна тӀехӀитта, тӀаккха «يحببكم الله». Шу дӀа АллахӀана дезар ду. Аьлча, АллахӀана хьо везара, иза дихкина ду, доьзна а ду, хьо элчан, صلى الله عليه وسلم, тӀехӀоттар. «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Шуна элчано, صلى الله عليه وسلم, диънарг, и схьаэца, и леладе, шайн ницкъ ма-ббу. «اتقوا الله ما استطعتم», шайн ницкъ ма-ббу шу Делах кхера. «وما نهاكم عنه فانتهوا». Ткъа амма цо шуьга ма де аьлла нехӀ дина долу хӀума, духа тоьхна долу хӀума, хьарам ду аьлла долу хӀума, «فانتهوا», цуьнах дӀакъаста, и саца де, и ма леладе. Аьлча, хьан ислам динехь хилара дихкина ду элчанах, صلى الله عليه وسلم. Нагахь санна АллахӀ хьуна мел чӀогӀа дукха везаш, ахьа мел чӀогӀа цхьаъ веш валахь, элчан хьо, صلى الله عليه وسلم, тӀехӀоьттина вац, тӀаккха и стаг бусалба ца хуьлу. Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхечанхьа боху хьадисехь: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Сан уммат шадерриге а ялсамане гӀур ду, «إلا من أبى», ша дуьхьал ваьлла воцург. «قالوا يا رسول الله ومن يأبى؟» ХӀай Делан элча, ткъа мила ву и дуьхьал ваьлларг ялсамане чу ца ваха? Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: «من أطاعني», мила валахь суна муьтӀахь хилларг, «دخل الجنة», иза ялсамане вахана. «ومن عصاني», ткъа шена Ӏеса хилларг, «فقد أبى», и ву и дуьхьал ваьлларг ялсамане ца ваха. Цундела и хьадис хӀокху аятан чу догӀуш ду тафсирехь. Нагахь санна хьо АллахӀ дукха везаш валахь, хьо хӀоттийла элчан, صلى الله عليه وسلم, суннатан тӀехь. Элчан суннат, صلى الله عليه وسلم, дац цхьаллиг цхьана кепара дуьхьала, аяташна. Масала, аяташ чохьа, сурат Ниса чохьа, вай цунна тӀекхочур ду, Дала: «حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة». Иштта кхидӀа а доцца аьлча, эцу аятан чохьа Дала хьарам беш бу бало зударий. Аьлча Дала хьарам бина болу зударий бало мегаш боцуш болу хьан багара бу. Уьш бу наной, тӀаккха ден зударий, хьан дегахь хилла йолу йижарий, вежарий, йоӀарий, йижарий, йоӀарий, хьан хӀусамненан йоӀ, кхечанхьа йина йолу, уьш Дала магош бац, бало хьарам бина бу. Амма элчано, уьш шайн яйта зуда ю, бало мегаш боцуш берш, цӀаьллиг цӀа. Амма элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин а шегара тӀетоьхна. Муьлш бу, масала, ахь ялийна йолу зуда юй, цуьнан ден йиша я ненан йиша яло мегаш ца хилар. Иза аятехь дац. Нагахь санна цхьамма алахь аят чохь и дац, и мегаш ю, иза галволу, хӀунда аьлча суннато цкъа-цкъа хӀума кхин а тӀетуху. «وما ينطق عن الهوى», хӀунда аьлча цо кхин цхьа тӀе хӀума тоха, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цо шегара олуш доцун дера. ХӀунда аьлча: «وما ينطق عن الهوى», цо шегара цхьа хӀума ца боху. «إن هو إلا وحي يوحى», цо мел олуш дерг ду? Делегара шена йогӀуш йолу вахьй, аьлча Делегара шега схьадогӀуш долу къамел. Элчан къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьайх ма хьалха ма-аллара, кхадекъе декъало, я цуьнга ма-дарра аят догӀу, Жабраил догӀу, Ӏалайхиссалам. Хуьлийла иза Къуръан чуьра аят, хуьлийла вуьшта хьадисул къудси, и шиъ эцу даржехь цхьаъ ду. ШолгӀаниг а, я цунна гӀан го, хӀара хӀума иштта ду хьуна, я иштта хила деза хьуна, я иштта де, я иштта ма де аьлла. КхоалгӀаниг а цунна даг чу тосу, дог чӀагӀдеш, хӀара хӀума иштта ду хьуна аьлла юха а. Кхаа кепара хуьлу вахьй. Аьлча, ша долу хӀума, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел олуш дерг, цунна иза схьадогӀу. Я, масала, и галволий цхьана хьукам тӀехь. Сурат Ниса тӀехь ма-дарра, вай иза Дала мукъалахь эр ду, иза 112 долу аят ду, со гал ца ваьллехь. Доцца аьлча, сурат Ниса чохь кхин цхьа хьукам ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен билгало хилар бахьана долуша, далил хилар бахьана долуша, баййина хилар бахьана долуша, цхьана стагана, цхьа жуьгти бехке во цо и хӀума лачкъийна аьлла. Амма Дала аяташ дохкуьйту, Дала аяташ дохкуьйту цу сурат чохь, и жуьгти кӀелхьарвоккхуш, и бехке вац аьлла. Ткъа амма цунна и хӀума чукхоьссина волу мунафикъ, ша бусалба бу бохуш волу, иза бехке веш. Юханехь и вада а вода, вай цу тӀе кхочуш ду Дала мукъалахь. Доцца аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара цхьа хӀума олуш дац цкъа а. Цо мел аьлларг, хьанал дерг, хьарам дерг, иза Дала аьлла ду. Я аятца, я гӀан гайтина, я даг чу тесна. Цундела элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьахӀоьттинарг иза билгало ю, цунна АллахӀ везаш хилар. Цунна нагахь санна и тӀаьхьа ца хӀоттахь, иза билгало ю, цо деш долу къамел шена АллахӀ веза бохуш долу, иза мунепакъ къамел хилар. Уггар лахарниг. Цхьа шеко йоцуша, элчан и тӀаьхьахӀуттуш вацахь, иза доккха керстанал ду. «ويغفر لكم ذنوبكم». ТӀаккха шу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьахӀиттахь, тӀаккха шуна, шу къиношна гечдийр ду боху Дала ша, цхьа шеко йоцуш. «والله غفور رحيم», хӀунда аьлча ша ву гечдеш, ГӀафур. ГӀафур, иза магӀфира, и маца хуьлуш ю боху Ӏеламчу наха, хьан къинош къайла дохуш. Хьан къинош къайла доху, цхьаллиг цхьаьна гучу ца доху, ша хьуна гечдо олу. АллахӀний хьуний бен хууш доцуш, къайла доху. Ӏафва, иза хьан къинош гучу доху, амма хьуна хьан гучудаьхнехь хьуна Ӏазаб ца ло. Цаьршинна юкъахь и башхо ю магӀфиратинний, Ӏафванний. Рахьим, иза къинхетаме ву эхартахь, бусалбачарна, ийман диллинчарна, эхартийнахь ван а воцуш. والله أعلم. 32-гӀа аят. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Ӏабдуллах ибн Убайя бохуш цхьа мунафикъ хилла, раъсул мунафикъин, Мадинат чохь. Цо аьлла, ша шена муьтӀахь хила бохуш лелаш ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жаӀри динехь берш Ӏийсан муьтӀахь хиларх тера. Аьлча цо шен кепара цхьа хьовзийна иза, ша Дела лаца бохуш санна лелаш ву иза аьлла. Цунна оттар еш, цо эладита даржийна элчан дуьхьал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Дала боху: «قل أطيعوا الله والرسول». Ахьа алахь цаьрга, хӀай Мухьаммад, Муьтӏахь хила АллахӀана а, юха цуьнан пайхамарна а. Аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена муьтӀахь хила олуш долу къамел дуй, иза Дала цуьнан чӀагӀдина, къаро йина цунна. Цо нийса боху шена муьтӀахь хила боху. ХӀунда аьлча Дала пурба делла цунна и ала. ХӀунда аьлча цо шена муьтӀахь хуьлу бохуш долу хӀума, иза Далла муьтӀахь хуьлу бохуш, Далла тӀе дӀадоьдуш ду. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена хӀусамаш е, шена бахам бе, шен бошмаш лелае, шен даьхни леладе бохуш муьтӀахь хила ма ца баийта цаьрга. Цо боху, я цо цхьа йохкар эцар лелош ма ваций, шен нахах беллой бин, лайш бин. Цо тен тӀехь муьтӀахь хила боху. Хьан Дала хьарам дина долу хӀума ма ца леладар тӀехь а, Дала хьанал дина долу хӀума леладар тӀехь а, Дала де аьлла долу хӀума кхочушдар тӀехь а. Цу тӀехь муьтӀахь хила боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма шена, шен гӀуллакхаш деш, шен хьашт кхочушдеш муьтӀахь хила ма ца баийта цо. Цундела ахьа алахь, цаьрга массаьрга а, керстане а, бусалбане а, цу мунапикъашка а: «أطيعوا الله», шу хуьлийла муьтӀахь АллахӀана, «والرسول», юха цуьнан пайхамарна а, цо мел деш долу омрана муьтӀахь хуьлийла шу. ХӀунда аьлча вай хьалха ма-аллара: «وما ينطق عن الهوى», цо шегара цхьа хӀума дац олуш, цо мел олург АллахӀа ала аьлла ду. «وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله». Ма боху Дала, цхьаллиг цхьана пайхамарна дан ма дацара пурба, аятиций ва, билгало йохьуш ва, «إلا بإذن الله», АллахӀан пурба доцуш. Аьлча муьлхха пайхамар виънехьа, цу муьлхха пайхамаро къамел динехьа, хӀара иштта ву, хӀара вуьшта ву, хӀара де, хӀара ма де аьлла. Иза АллахӀегара дина къамел ду цара. Иза АллахӀегара дина къамел ду цара, я малик деана, я Дала ша къамел дина, Мусага санна, Ӏалайхиссалам, я жайна доьссина, масала, цхьаболчаьрга санна. Доцца аьлча, Делегара бен дина дац цара и къамел. «فإن تولوا», нагахь санна уьш муьтӀахь ца хуьлий, АллахӀана, хьуна, я АллахӀана муьтӀахь хуьлуш, хьуна муьтӀахь ца хуьлуш хуьлий, уьш ша берриге цхьатерра керста бу, «فإن الله لا يحب الكافرين». ХӀунда аьлча АллахӀана керста нах ца беза. Аьлча АллахӀана юкъахь, маликашна юкъахь, я шайн маликашна юкъахь, я пайхамаршна юкъахь, уьш дӀасакъесталуш берш буй, иза жуьгтийн гӀиллакх ду, Дала уьш ша берриге керста бу боху. Нагахь санна, масала, жуьгтийн гӀиллакх муха ду вай хьалха ма-дийццара? Жабраил малик жуьгташна ца деза, шайн мостагӀа ду боху цара. Исрафил малик царна ца деза, шайн мостагӀа ду боху цара. Теша уьш царах, амма ца деза, уьш муьлш бу? Кхин цара хӀумма ца дичи, Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, ца дезар бахьана долуш уьш керста бу. ХӀунда аьлча маликаш ша дерриге: «لا يعصون الله ويفعلون ما يؤمرون». АллахӀана Ӏеса хуьлуш дац уьш, АллахӀана муьтӀахь ду уьш, къа латош дац уьш, цхьа а лаам болуш дац уьш. АллахӀан лайш ду уьш. АллахӀана дан ма-деззара, АллахӀа аьллачу кепара Ӏибадат деш, кӀад луш доцуш. Дала оццул чӀогӀа белла дика ницкъ, дика ийман ду царна АллахӀа делла. Амма царна юкъахь къастам бахь, я царах цхьаннах ца тешахь, я ца дезахь, и стагана тӀе керстаналла догӀу. Оцу кепара муьлхха пайхамаршах цхьа пайхамара, хьалха ма-дийццара, цара къаставахь, я ца веза алахь, тӀаккха цунна тӀе керстаналла догӀу. Масала, Сулайман-пайхамарх, Ӏалайхиссалам, уьш тешаш бац, Ӏийсах уьш тешаш бац, жуьгти. Мухьаммадах, Ӏалайхимуссалату вассалам, уьш тешаш бац. Кхин хӀумма цара ца дичи, тӀаккха а хуьлу уьш керста. ХӀунда аьлча царах цхьаъ къастийчи, уьш керста хуьлуш бу. Дала ша ма боху оцу аят чохь: «فإن الله لا يحب الكافرين». Баккъала АллахӀана керста нах ца беза. Нагахь санна Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь ца хуьлу, и стаг керста ву. «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Иштта муьлхха йолу Ӏамал йича, ислам динехь я йоцуш, аьлча, масала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла дац и Ӏамал е. Цуьнгара диъна омра дац, и йича мела хуьлу аьлла. Ткъа и йой, и Ӏамал цуьнан юхатухуш ю, цуьнах ял цунна хуьлуш яц. Муьлхха еш йолу Ӏамал, йича мела хуьлуш ду бохуш долу хӀума, цуьнан шен бух бу хила безаш, я Къуръан чуьра, я суннат чуьра, я Ӏеламчу хилла болу бартана тӀехь. Церан барт хуьлу цхьа бух болуш, цхьа далил долуш, цхьана хӀуманна тӀера схьадаьккхина. Нагахь санна цигахь, цигахь, цигахь хӀума дац и? Цигахь мела хуьлу бохург бакъ дац, иза Элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Далла тӀе а кхуллуш цӀе ю. Иза тӀелоцуш дац. Цул совнаха и керла хӀумаш юкъадаьххаша бидӀаташ лелош болу нах, цаьрга эхартахь ялсаманехьа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла долу татол, Кавсар, и молуьйтур дац цаьрга. ХӀунда аьлча уьш дӀа хӀунда теттина аьлча, Элчане Дала эр ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьуна ца хаьа хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа цара лелийна долу хӀумаш», аьлла. Цундела динехь муьлхха цхьа хӀума далахьа, иза дича мела хуьлуш бу ахь бахахь, и хӀуманна бух хила безаш бу. Бух боцуша Ӏибадатта дукха тухуш ду. И дӀаделла. Дала кхидӀа хӀо суратанна тиллина йолу цӀера цуьнан маьӀна хьадоккхуша кхидӀа дийца дӀадолало. Дала боху 33 волу аят чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. Баккъала АллахӀа харж ма хаьржина Адам а, Ӏалайхиссалам, Нухь а, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим а, Ӏалайхиссалам, иштта Ӏимранан доьзал а, Ӏалайхиссалам, Ӏаламан тӀехь. Аьлча уьш айина ша кхоьллина долу кхидӀа долу адамаш дуй, цу адамашна юкъахь и кхоъ айина ша боху Дала. Шу уггар гӀоленаш ду аьлла. Адам Дала, Ӏалайхиссалам, пхеа хӀуманна тӀехьа айина. Дуьххьарлерниг Дала иза айина шен куьйга ша кхоллар тӀехь. Адам, Ӏалайхиссалам, Дала вайна ма-хаъара, шен куьйга кхоьллина ву. КхидӀа долу адамаш цуьнан тӀаьхье ю хила бохуш хуьлуш. Кун фаякун. Хила олий Дала кхидӀа долу адамаш хуьлу тӀадамаш вовшах детталуш. Амма Адам Дала вай хьалха дуьххьара ма-дийццара, Сурат Бакъара чохь вай ма-дийццара, Дала латтана тӀера латта а даийтина кхаа кепара, иза шен шина куьйга вовшах а хьакхийна, Адаме, Ӏалайхиссалам, кеп а хӀоттийна, тӀетоьхча гӀовгӀа а йолуша, шовкъа шарахь и лаьттина якъалуш. Юханехь Дала цунна чу са а кхоьллина, иза адам хилла. ТӀаккха цунна тӀе духар а доьхна, иза дуьззина адам хилла, куц-кеп долуш вайна ма-хаъара. Уггар ша кхоьллина йолу хӀуманашна юкъахь уггар хаза хӀума ю Адам, Ӏалайхиссалам. Цу кепара Дала Адам, Ӏалайхиссалам, пхеа хӀуманца айина Ӏаламан тӀехь. Дуьххьарлерниг шен шина куьйга Дала и кхоьллина. ШолгӀаниг АллахӀа цунна Ӏилма делла, кхечарна ца делла долу. Массо а хӀуманна цӀе хууш хилла цуьнан. Ахь дӀахаьттина йолу хӀума иза и ю олуш хилла цо. Массо а хӀуманна цӀе хууш хилла цунна, суна и ца хаьа я даг ца догӀу бохуш долу хӀума цуьнан ца хилла. ДӀа шега хаьттинарг хууш хилла цунна, маликаш цуьнах цецдуьйлуш. КхоалгӀаниг Дала иза айина маликаш, Ӏалайхимуссалам, цунна сужуд де аьлла, и лоруьйтуш цунна сужуд дайтина. Цара массара а сужуд дина, вайна ма-хаъара, иблис доцчу. ДоьалгӀаниг Дала цуьнан дина долу сихса иза ялсамани чу Ӏайтина цо. Мел Ӏайтинехь, Адам, Ӏалайхиссалам, ялсамани чу Ӏийна, иза бен цуьнан тӀаьхьенах цхьаллиг цхьаъ ялсамани чу Ӏийна вац. КхидӀа верг ша верг цу чу ваха везаш ву, Дала мукъ лахь, царах вай ду. ПхоьалгӀаниг Дала Адам, Ӏалайхиссалам, хилийтина массо а адамийн да. Цу кепара иза дуьххьарлера адам ду. Муьлха адам и хиларха, муьлха бос, кеп, тайпа, токхам, къам цуьнан хиларха, и мичча меттехь хиларха, Ӏаш, дехаш, иза Адамин тӀаьхье ю, Ӏалайхиссалам. Яъжуж-Маъжуж а эцу кепара Адамин тӀаьхье ю, бакъдолчунна тӀехь. Цхьа шеко йоцуш, Яъжуж-Маъжуж, шайн кепара къам ду иза, шайн куц-кеп долуш. Амма уьш Адамин тӀаьхье ю, Ӏалайхиссалам. Нухь Дала, Ӏалайхиссалам, эцу кепара пхеа хӀуманца хаьржина иштта. Дуьххьарлерниг иза шолгӀа да ву. Цуьнах жима Адам олу иштта, Нухь, Ӏалайхиссалам, жима Адам олу. Воккха Адам иза Адам ву, Ӏалайхиссалам. Жиманиг иза Нухь ву, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча цуьнах шолгӀа да хӀунда олу аьлча, вайна ма-хаъара, хи диъна кху дуьнен тӀехь ша верриге дӀахьаькхира, хӀаллаквира, вийра, кӀелхьарваьлларг цуьнца хин кеман тӀехьа хьалаваьлларг бен воцуш, ийман диллинарг бен воцуш. Цу кепара иза шолгӀа да ву. ШолгӀаниг а, и ша йолу тӀаьхье а, кхидӀа йолу ша йолу тӀаьхье а, иза Нухьин тӀаьхье лоруш ю. ШолгӀа Дала цунна делларг а, шолгӀа долу, кхидӀа йолу тӀаьхье, шайерриге Нухье тӀаьхье лоруш ю, Ӏалайхиссалам. КхоалгӀа Дала цунна делларг, цунна уггар дукха вахийтина иза. Къуръан чохь, сурат Ӏанкабут чохь дуьйцуш ду, иза 700 шарахь вехира аьлла. Амма кхечу жайнашкахь дуьйцуш ду, иза ша ваьхна волу хан 1446 шо дара аьлла. Амма Къуръан чохь дуьйцуш долу 700 шо, иза цо хьехам беш ерг ю аьлла. Валлаху аӀлам, царах бакъ мел ду, амма 700 шарахь бен ца ваьхна, иза дуккха а хан ю. Цу кепара Дала цунна шолгӀа делларг иза дуккха а вахийтина кхидӀа болчарна. КхидӀа цул тӀаьхьа нах кӀезиглуш, кӀезиглуш бу, масала, 500 шарахь, 700 шарахь, эцу кепара Ал-Бидая ва Нихая жайни чохь дуьйцу, цхьа да-нана дара доьлхуш аьлла. Шаьшшинна кӀант веллера бохуш, и кӀант жима вара шайн бохуш. А мел хан яра шун кӀентан аьлча, кӀентан 700 шо хилла. И жима ву бохуш боьлхуш хилла аьлла. Цу кепара, амма кхидӀа кӀезиглуш, кӀезиглуш ша, таханлерчу дийне схьакхаьчча, 800 шаре, 100 шаре ваьлча, вайна и стаг дукха вехаш хеташ. Элчан хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ТӀуба лиман тӀала Ӏумруху ва хьасуна Ӏамалуху». Ма дика хила, декъала хила, дика хӀума хила цунна, я шен Ӏумар дуьнен чохь вахар дахделларг а дика Ӏамал еш. Цундела уггар гӀоле верг иза дуьнен чохь дуккха а ваьхнарг ву дика Ӏамалций. Эцу кепара кхин цхьаъ хила там бу гуттар диканиг. Иза вахана, масала, цхьа шена луъучу кепара ваьхна, амма и вала герга ваханчу хенахь, масала, цхьа шо хьалха. Иза дан ма-дезара тоба а дой, хила ма-везара Делан лай хуьлу, цу тӀехь хӀинццалц лелийна долу и ша долу къинош дарий, уьш бертал а тухий, цуьнан къинойх мела хуьлуьйту, цул совнаха, мела хилар совнаха, иттуза я кхин дукха цуьнан нийяте хьаьжжина, уьш меле а доьрзий. Цу кепара и дика стаг хуьлу. Иза а дика хир ду цунна, иншааллахӀ. «أنه استجاب دعاءه على الكافرين والمؤمنين». Эцу кепара, Дала кхидӀа и хаьржинарг, харжар, кхоалгӀаниг Нухь, Ӏалайхиссалам, иза ду. Дала Нухьа, Ӏалайхиссалам, дина долу доӀан жоп делла. Керста нахана а, ийман диллина болчу нахана а. «لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا». Ма аьллий Нухь, Ӏалайхиссалам. Аьлча, хӀай Дела, ахь латтана тӀехь цхьаьллиг цхьа керт ма йиталахь дийна, ша берриге а хӀаллакбелахь. «إن تذرهم», нагахь санна ахь уьш Ӏадбитахь, «لا يلدوا إلا فاجرا كفارا». Галваьлла боьха керсте берг дуьнен чу вер волуш вац цунна кхидӀа. Дала цунна хаийтина, кхидӀа верг ша верг а керста хир ву, цхьаммо ийман диллур дац аьлла. ТӀаккха Дала шена хаийтина долу Ӏилман тӀе а тевжина, кхидӀа Нухь боху, Ӏалайхиссалам. Хиндерг вуьшта цунна хаа ма ца хаийта. ТӀаккха Дала шена хаийтина долу Ӏилман тӀе а тевжина боху: «لا يلدوا إلا فاجرا كفارا». КхидӀа дуьнен чу бевр берш ша берриге боьха Ӏамал еш волу керста стаг бен вац цунна. Каффара даиман керстаналла тӀехь керстаналла деш берш. Цундела ша берриге хӀаллакбелахь, хӀо шен ийман диллина волу шен хинкеман тӀе хьалаваьлла воцург аьлла. Цу кепара Дала цуьнан доӀан жоп луш, цуьнан хӀусамнана а, цуьнан кӀант а тӀехьа, и шиъ керста хилар бахьана долуш, хин боху дана хӀаллакьхилла. ДоьалгӀаниг Дала цунна делларг дуьххьара иза къастам беш, хинкеман тӀе хиънарг ву иза. Дуьххьара хинкема динарг ву иза. Дала шен дага а тосуш, цуьнга хинкема де аьлла, амма цунна хинкема дан ма ца хаийца, муххале а тӀе кӀел на доккху, оццул доккху хинкема. Цундела хьуна юкъе дӀа а хӀоьттина, нах бела а боьлуш, хинкеман дора хахка мичахь хахка валла хьо и бохуш, нах бела а боьлуш, хинкема дина цо. Амма цо и дечу хенахь олуш хилла, тахана шу соьх делахь, кхана со шух воьлур ву олий. ХӀунда аьлча кхуьнгахь дерг ийман ма дайца, вукхаьргахь керстаналла далахь. Цу кепара Дала дага а лоьцуш, 40 шарахь хинкема дина цо. Тафсирехь ма-аллара, 40 шарахь хинкема дина цо. Юха хинкема ма даьллина вайн, дин ма даьллина вайн ма хаьара цо шишке, стебоьрши, акхарой, ийман диллина шайца хинкема тӀе хьала а баьхна, хи хьаладала доладелла, догӀа охьаэцаш хи хьаладуьйлуш. ПхоьалгӀаниг иза ву дуьххьара дӀадаьккхинарг а, хьарам динарг а, ден йижарий, ненан йижарий бало. Цул хьалха и Нухь, Ӏалайхиссалам, вале а магош хилла, хӀунда аьлча адам кӀезиг долун дела, мелла Доцца аьлча, адам кхин даржаделла-м хилла, амма мегаш хилла ден йиша, ненан йиша яло. И дуьххьара хьарам динарг иза Нухь ву, Ӏалайхиссалам. Цул тӀаьхьа дуьйна иза хьанал хилла дац. Нухьина тӀе кхаччалца хьанал хилла ден йиша, ненан йиша яло. Нухьан тӀера, Ӏалайхиссалам, вай таханлера де кхаччалца, эхарт де тӀе кхаччалца ден йиша, ненан йиша яло хьарам ду. Ялийнарг иза жоьпе езош, вен хьакъ волуш. Цу кепара Дала ша хаьржира боху Нухьа а, Адам, Ӏалайхиссалам, Нухьа а, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀиман доьзал а, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀиман доьзал муьлха бу? Иза ИсмаӀил ву, Ӏалайхиссалам, иза Исхьакъ ву, Ӏалайхиссалам, Якъуб ву, Ӏалайхиссалам, эцу кепара вай элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ذرية بعضها من بعض, уьш вовшийн гергара бу, вовшах бу уьш. والله سميع عليم, иштта АллахӀ ва ма ву хезаш а, доӀанаш, уьш деш долу къамелаш а, Ӏалим, хууш а. Нагахь санна ахь Деле доӀа дахь, متيقن على أنه سميع, доггах тешаш волуш, بلا شك, цхьа а шеко йоцуш, АллахӀана хьо хезаш ву, хьан хьал хууш ду, гуш ду, цо хьуна жоп лур ду аьлла, нагахь санна хьо тешаш волуш, ахь Деле доӀа дахь, Дала хьан доӀан жоп ца луш хьо вуьтур волуш вац. Цундела боху Дала, баккъалла ша ву шуна хезаш, ву шуна хууш шу хьал. Ахь до къамел, ахь шега до доӀа, масала, хезаш ву ша, хьан ирча хьал хууш ву ша. Ахь хьайн хьал шега дийца а дуьйцуш, ахь шега доӀа дахь, хьайн хьал нисде аьлла, ша хьуна жоп лур ду хьуна, хьуна тӀехӀоьттина долу хьал нисдийр ду хьуна хьан, бохучу маьӀнехь ду и, سميع عليم боху. Хезаш ду шена, гуш, хууш ду шена боху. ТӀаккха Дала кхидӀа хьадуьйцу: إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. Элира Ӏимрани хӀусамнанас: «Сан Дела, баккъалла а, шена хаало шен кийрахь цхьа хӀума, и шен хаалуш ерг ша хьан дуьхьа дӀало хьуна. Доггах къобалде ахь шегара». Иза Ӏимран бохуш, цхьаболчара иза пайхамар хилла аьлла, амма гуттар а нийса дерг, والله أعلم, иза пайхамар ца хилла, иза гуттар а чӀогӀа дика стаг хилла. Иза Закари пайхамаре, Ӏалайхиссалам, бажа хилла. Цуьнан хӀусамнана хилла Хьаннат аьлла. И Хьаннат йоккха стаг хилла, и Ӏимран, Ӏалайхиссалам, эцу кепара воккха стаг хилла. Амма цаьршиннан доьзал боцуш и шиъ къанделла. 8 шо иштта хан хилла цаьршинна. ТӀаккха цхьана дийнахь араеллачу хенахь дитта кӀелахь цунна хьоза гина шен кӀорнен яа ма луш, боху тафсирехь. ТӀаккха цунна шен доьзалхо хила лиира боху. ТӀаккха цо Делегара шен доьзалхо вехна, шена лохьа доьзалхо. Нагахь санна шен доьзалхо хилахь, ша и хьуна дӀалур ма ву аьлла. Аьлча маьждиге дӀалур ву ша Байтул-Макъдис чу, Ӏибадат дан аьлла. Байтул-Макъдис иза Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, доьттина маьждиг ду. Уггар дуьххьара доьттина маьждиг муьлхарг ду аьлча, Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьаьжцӏа ду аьлла. ИбрахӀим доьттина, Ӏалайхиссалам. ШолгӀа муьлхарг ду аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Байтул-Макъдис ду аьлла. Цаьршинна юкъахь мел хан ю аьлча, 40 шо ду аьлла. Цу кепара ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Хьаьжцӏа доьттина, кхечара Хьаьжцӏа доттар хьокъехь Ӏеламнаха боху, ша маликаш доьттина ду Хьаьжцӏа. إذ يرفع من القواعد, цо баккхаш тӀера хьалаойу боху, и Хьаьжцӏа цхьана хенахь дотта а доьттина, амма доьхна дӀадаьлла хилла, амма ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, юха эцу бух тӀера хьаладоьттина боху ду боху. Валлаху аӀлам, Ӏеламнаха цу тӀе бен а белла, я иза ИбрахӀим доьттина хила йиш йолуш ду, я цо доьттинчуьра доьхча юха тодина хир долуш ду. Доцца аьлча, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, уггар лахарниг иза дӀанисдина, шен нисдан ма-деззара. ШолгӀаниг тӀаккха Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кӀентан кӀант ду, цо Байтул-Макъдис дутту. Ша Байтул-Макъдис иза бусалба нехан маьждиг хӀунда ду, жуьгтий а кхин цхьаллиг цхьаьна да а доцуша, жуьгтий цуьнан бераш доллушехь. Дера ду, вай я Якъубах, Ӏалайхиссалам, тешаш ду, и бусалба а хилла, ислам динехь а хилла. Амма хӀорша бусалба а бац, ислам динехь а бац, цундела дац и церан. ХӀунда аьлча цигахь Уьш керст бу, хӀорш бусалба бу. Аьлча Якъуб, Ӏалайхиссалам, бусалба бу, жуьгтий керст бу. ТӀаккха керст наха бусалбачуьнгара ирс ца оьцу. Цу агӀора а бац уьш, Байтул-Макъдас шайна догӀуш. Байтул-Макъдас царна догӀур ду, нагахь санна цара ислам дин тӀелацахь. И тӀелаццалца царна и догӀур дац. Цу кепара ИбрахӀим Ӏимрани зудчо Делегара шен доьзалхо воьху, шен доьзалхо ло аьлла. Назар иза хӀун ду аьлча, нагахь санна ахь суна цхьа хӀума лахь, сан Дела, ас хьуна цу дуьхьал хӀара Ӏибадат дийр ду хьуна олий, ахь Далла еш чӀагӀо йо. Я цхьа гӀуллакх сан чекхдалахь, я гӀуллакх чекхдаларна ас марха кхобур ду, я сагӀа лур ду олу, цуьнах назар олу. Амма Ӏимрани хӀусамнанас хӀун боху, нагахь санна ахь суна доьзалхо лахь, сан Дела, ас и доьзалхо маьждигана дӀалур ву хьуна. Лохьа суна доьзалхо, боху цо. Ша йоккха къена, йоккха стаг ю иза. Доьзалхо хуьлуш яц иза. Я доьзалхо хуьлу хан яц цуьнан. ТӀаккха цунна моьтту, цу хенахь дӀалуш верг божабер бен дац, зудабер луш дац маьждиге дӀа Ӏибадат дан. ХӀунда аьлча зудабер иза Ӏаврат долу дела. «Иннака анта ас-самиӀул Ӏалим», тӀаккха цо боху, кхидӀа доӀа деш. Ша доӀа дина яьлча, баккъала хьо хезаш вара-кх деш долу доӀа, деш долу къамел, Ӏалим, хууш вара-кх хьо хьал. Доьзалхо вац шен, амма шена и везар хууш вара-кх хьо. Лохьа шена доӀанна жоп. «Фаламма вадаӀат», тӀаккха и доьзалхочухула. Цунна моьтту ша и доьзалхо кӀант вийр ву бохуш Ӏаш ю иза. «Фаламма вадаӀатха». Юха ша и охьайиллича боху, аьлча Марьям ю цо охьайиллинарг. Кхузахь охьайиллича бохург, йича бохург, дуьнен чу яьлча бохург ду. «Къалат», цецъяьлла иза. Цецъяьлла иза, цундела цхьа эхь хетта боху цо, иӀтазарат боху. «Къалат, инни вадаӀтуха унса». ХӀай сан Дела, ас йинарг зудабер ма ду, боху цо. Ша кӀант вийр ву моьттуш, ша кӀант дӀалур ву аьлла, зудабер дӀалуш ма ца хуьлу, хӀинца ша хӀун дийр дара аьлла, цхьа Делах эхь хетта, иштта юьхьӀаьржа хӀоьттина боху иза. Цундела аьлла боху цо: «Инни вадаӀтуха унса», ас охьайиллинарг-м йоӀ ма ю, зудабер ма ду, кӀант ма вац, кӀанте бен луш ма ца хуьлу цига маьждиге чу, хӀинца ас хьуна елла йолу чӀагӀонна хӀун дийр дара аьлла, холчу хӀоьттина иза. Эхь хетта цунна. Иза ийман хиларан чӀогӀа белгало ю. Ахь цхьа чӀагӀо йина, амма хьан и чӀагӀо хьан ницкъ а боцуш, хьо и дан а гӀерташ, амма чекх ца дала делахь, хьуна Дала мукъ къа дац цу тӀехь. Амма хьо юьхьӀаьржа хӀутту, хьо юха муха кӀелхьарвала вер вара те, хӀинца хӀун дича дӀадерзор дара те и, соьгара сан ницкъ а ца кхаьчна даьлла долу хӀума, я соьга кхочуш ца дан делла долу хӀума, хӀинца и муха дӀадерзор дара те олий, холчу хӀутту хьо. Ткъа гуттар а чӀогӀа холчу хӀоттаве иза Далла елла йолу чӀагӀо, хӀунда аьлча гуттар а чӀогӀа эхь хета дезаш верг АллахӀ ма вайца. ТӀаккха цо юьхьӀаьржа хӀоьттина боху, шен хӀинца хӀун дича кӀелхьарер яра те ша йина йолу чӀагӀонна аьлла. Цуьнан карахь ма даций, шена лиъча кӀант веш, шена лиъча йоӀ еш. Дала елларг ма йойца. ТӀаккха Дала боху: «Валлаху аӀламу бима вадаӀат». АллахӀна кхийдиг ма хаьа ахь, муьлхарг ю охьайиллинарг, кӀант валахь, йоӀ валахь, АллахӀна хьуна чул дика хаьа. Хьуна чул дика хаьа шена, АллахӀна, ахь охьавиллинарг мила ву, боху Дала. «Ва лайса закару кал унса». Божабер зудабер санна доций хаьа. Божабер зудабер санна доций хаьа, зудабер божабер доций хаьа. Цаьршинна къастам хууш ма ву ша, боху Дала. ТӀаккха Марьямас боху: «Ва инни саммайтуха», тӀаккха Хьаннатас боху: «Ва инни саммайтуха Марьям». Ша охьа ма йиллина цӀе тиллина цо, дуьнен чу ма яьллина. Ткъа ша цунна цӀе тилли Марьям аьлла. Марьям боху иза Ӏабидатун лиллахӀи боху ду, АллахӀан Ӏибадат деш ерг боху ду иза. «Ва инни уӀизуха», иштта ша и ларйо хьуна, «бика», хьоьца, хӀай Дела, «ва зурриятаха», цунна юха тӀаьхье а, «минаш-шайтӀанир-раджим», лаьллина долчу шайтӀанах. ХӀокху аято иштта гойту боху Ӏеламчу наха, дуьнен чу ваьлла волчу доьзалхочунна и дуьнен чу ма ваьллина цӀе тилла мегаш хилар. Амма Ӏакъикъат и тайпа хӀума ворхӀ де даьлча дика ду, ворхӀ де даьлча гӀуллакх ца хилахь а, ши кӀира даьлча, ши кӀира даьлча гӀуллакх ца хилахь, 21 де даьлча, тӀаьхьа хӀетте а гӀуллакх ца хилахь, аьтто ца хилахь, масала, хьан аьтто хиллачу хенахь. Амма цӀе тиллара доьзалхо дуьнен чу ма ваьллина туьллуш ю. Амма ша Хьаннатас хӀунда деш ду кхузахь и къамел, цуьнан цӀийнан да хӀунда вац кхузахь хьехош аьлча, Хьанната доьзалхочух йолуш Марьямах, Ӏалайхимуссалам, Ӏимран кхел хир боху. Цу кепара Марьям, Ӏалайхиссалам, бобер долуш дуьнен чу яьлла. Цундела тӀаккха вуьшта зударий бакъо яц марехь йолчу, цӀий дегара пурба доцуша, доьзалхо цхьанхьа хьежо, ас хӀокхунах хӀара дийр ду, важа дийр ду баха. ЦӀийн да воцун дела, тӀаккха хӀара ю цигахь коьртаг, цундела йина ю цо и чӀагӀо. Дуьнен чу мел волуш верг шеца шайтӀа дуьнен чу долуш ву, вониг хьоьхуш. Шиъ адам доцург аьлла, пайхамарш массерий, Къуртуби тафсирехь ма дарра, шиъ воцург. Иза, я шиъ доцург. Иза Марьям, Ӏалайхиссалам, Ӏийса, Ӏалайхиссалам. Цаьршинна шайтӀа хилла дац. Цаьршинна шайтӀа хилла дац, цаьршимма цундела цхьаьллиг цхьа вон хӀума дага ца диъна цаьршинна, цхьаьллиг цкъа. Даиман дика бен дага диъна дац цаьршинна. Цкъа а вон хӀума даьлла дац и шиъ. Оццул Дала цӀандина ду и шиъ. Ша Марьям, иза цхьаъ бен яц Къуръан чохь шен цӀе яьккхина Дала хьахийна. Кхин зударий Дала хьехабо, масала, Асият, Ӏалайхиссалам, иза Дала хьостайо сурат Тахьрим чохь а, цо дина долу доӀа: «رب ابن لي بيتا عندك في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين». Сан Дела, суна де ахь ялсамане чохь хьайна лулахь цӀа, иштта ларъе ахь ша ФирӀавнах а, цуьнан боьха Ӏамалах а, аьлла, доӀа дина цунна. Амма Дала «امرأة فرعون» боху, ФирӀавнан хӀусамнана. Цуьнан цӀе ца йоккху Дала. Доцца аьлча, цхьаьллиг цхьа, эцу кепара Ӏайшатах, Дела реза хуьлийла цунна, иза сурат Нур чохь цунна кхоьллина йолу цӀарах и цӀе кӀелхьарйоккхучу хенахь, цунна тӀекхоьллинарг цӀе хиларе, цуьнгара и гӀалат, и зина даьлла ца хиларе Дала и цӀанош ю, 10 аят доуьйту. Амма цуьнан цӀе ца йоккху Дала. Доцца аьлча, Къуръан чохь шен цӀе яьккхина йолу зуда иза цхьа Марьям бен яц, Ӏалайхиссалам. Дала иза Ӏаламах массо а зударх хьалаайина ю. Вай хьалха ма-аллара, ялсамани чохь, дуьнен чохь хийла бусалба зударий, хийла бусалба божарий дӀабоьлху, зударий балоза я маре бахаза. Амма ялсаманехь цхьаьллиг цхьа зуда хир йолуш яц, я стаг хир волуш вац, зуда ялоза я маре яхаза. Дала хӀора шена-шена вогӀург, йогӀург вовшах беттар болуш бу, ша мах беш. Эцу цу кепара цӀийнан да воцуша, ФирӀавн керста ву, жоьжахате гӀур волуш, цкъа ара а вер волуш. ТӀаккха Асият цуьнах дӀакъастош ю. Эцу кепара Марьям, Ӏалайхиссалам, вай хьалха ма-дийццара, цхьаьллиг цкъа марехь хилла а йоцуша, цӀийнан да воцуш кхелхина ю. Цу кепара тӀаккха и шиъ ялсамане гӀур йолуш ю, и шиъ Дала ша мах беш, Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялор йолуш ю боху, бусалба нах массара а цигахь тов долуш. Дала мукъалахь вай цигахь хир ду. Цу кепара Марьям иза Дала Ӏаламах уггар лакхара хаьржина ю. Иза АллахӀан Ӏибадат деш хир ю, цхьаьллиг цкъа шегара вон хӀума даьлла а йоцуш. «وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم». Ша иштта лар ю хьуна иза а, цуьнан хин йолу тӀаьхье а, лаьллина долчу шайтӀанах. ШайтӀа иза ша иблис ду, кхидӀа долу ша долу шайтӀанаш дарий, «ومنا الصالحون ومنا دون ذلك», боху шайтӀанаш. Шайх ийман диллинарш ду, ийман ца диллинарш ду, боху цара. И ша долу шайтӀанаш, уьш джинаш ду, джинаш ду, амма шайтӀа бохург иза керстанаш ду уьш. Джинаш, уьш ша царна юкъахь бусалба а, керста а ду, и джин иза къам ду, масала, адамаш, муха олу эцу кеппара. Вуьшта ша джинашна юкъахь бусалбанаш ду, керстанаш ду. Уьш ша йолу тӀаьхье иблисийниг ю боху Ӏеламчу наха. Амма керстачарах шайтӀа олу. Керстачарах шайтӀа олу. Иза шайна тӀе керстанал тӀедоьгӀнаш ду. Раджим иза лаьллинарг ду, хӀунда аьлча Дала седарчий кхаа хӀуманна кхоьллина ду. Дуьххьарлернигаш хазаллийний, дуьххьарлера бахьана, шолгӀаниг неӀ бовзийтий, кхоалгӀаниг а, хӀора дийнахь маликаш догӀу тӀаьххьарлера стигала тӀе, масала, тахана хиндерг дуьйцуш, Делан пурбанца, омарца. Аккха хӀорш а тӀе кӀел довлий, эца ладегӀа хьалхуьтту. Цигахь а царна Дала седа туху. Царах цхьадолчуха, Далла луучух кхетий и догӀийла, цхьадерг а кӀелхьардолу. И шена хезна долу ах-ух, и къамел, эца маликаш, Ӏалайхимуссалам, дина долу и къамел, шаьш тӀе болх беш долу болу бозбанхочашна цара дӀа а дуьйцу. Цу кепара ар-раджим иза лаьллина долу шайтӀа ду. ШайтӀа иза ма-аллара иблис ду, джин ду и ша. «كان من الجن», ма боху иза Дала, и иблис ша джин дара боху Дала. Амма цу джиннах схьаюьллуш кӀорнеш ю, уьш ийман диллина бу, ийман ца диллина бу. ХӀунда аьлча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», ша кхоьллина ма дац я джиннаш, я адамаш шена Ӏибадат данне бен. ТӀаккха цхьаболчара цу кепара Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман дуьллу, цхьадолчара дилла а ца дуьллу. Ша шен, вай ма-аллара, шайтӀа ца хилларг шиъ ду, Марьям ю, Ӏалайхиссалам, Ӏийса ву, Ӏалайхиссалам. Вай Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла шайтӀа, амма вайчо ийман диллина боху. Цуьнан ши маьӀна ду аьлла, суна и муьтӀахь хилира аьлла. Я Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика хӀума бен ца хьоьхуш тӀедаьлла иза, я цо ийман диллина боху, Ӏеламнаха цу тӀехь бекъабелла, я баккъал ийман диллина Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллехь цуьнан хилла долу шайтӀано, я диканиг бен ца хьоьхуш цо шена карадерзийна. Масала, муха хуьлу, хьарса лелаш цхьаъ хуьлу, аьлларг ца деш цхьаллиг санна, амма хьоьга и караверзало-кх, цунна цхьа хӀилла а хуьй, масала, и кара муха верзаван веза хаа а хуьй. Доцца аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза карадерзийна, цу кепара цунна цо диканиг бен ца хьехна, гӀониг ца хьехна цо цунна. ТӀаккха Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. Марьям ша, Ибн Касир тафсирехь, Ӏалайхиссалам, Дала ша кхиира боху, шарахь кхиар дарий бере, дийнахь долуш. Оццул сиха Марьям кхиъна боху, валлаху аӀлам. Юханехь иза Марьям, Ӏалайхиссалам, Закарияга, Закария пайхамаре, Ӏалайхиссалам, дӀаелла, وكفلها аьлча, ахь кхиъе хӀара, ахь Ӏалашъе хӀара, ахь дола де хӀокхуьнан, хьайн йоӀ йолуш санна. ТӀаккха и Закарис, Ӏалайхиссалам, цига маьждигехь цхьа чоь йой, эцу чоь чохь хьала а кхуьу иза, тӀаккха эцу чоь чохь йоккха а хуьлу иза. Дан ма-деззара инзаре чӀогӀа Ӏибадат а деш, хила ма-еззара чӀогӀа дика лай хуьлу иза. كلما دخل عليها زكريا المحراب. Михраб иза и Марьям, Ӏалайхиссалам, чохь йолу чоь ю. ХӀоруза цуьнан дола деш и сих-сиха чу вогӀу, цкъа делахь и зудабер а ду, шозлагӀа делахь иза цо дола деш хила езаш ю. И хӀоруза чу моцуза вогӀу, وجد عندها رزقا. И цецвоккхуш, арахь боцуш болу, цхьаьнгахь баа боцуш болу, я эццахь тӀеболуш боцуш болу, я тӀеболу хан йоцуш болу стоьмаш карабора цунна. ТӀаккха и цецволу цу балхах. قال يا مريم, тӀаккха Закарис боху цуьнга: «ХӀай Марьям, أنى لك هذا», أنى бу цхьа цецволуш, хӀара бала мичара бу хьуна хӀара стом? ХӀара мичара бу хьуна? قالت, цо жоп ло боху: هو من عند الله. АллахӀегара бу-кх хӀара ша берг. Аьлча маликаша стигалара, маликаша ялсаманера бохьуш бара боху цунна и стом. Дала оццул чӀогӀа, уггар чӀогӀа цӀеначуьра, уггар чӀогӀа хьаналчуьра ризкъ даош Марьям, Ӏалайхиссалам, кхиийра боху. Дала ца дезаш долу цхьа боьха цхьаллиг цхьа хӀума цуьнгара ца долура боху тафсирехь. ТӀаккха Дала боху: إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Ша дерриге хӀун ду боху Дала? Цецвала хӀума дац боху. Ша шена луъург цхьа хьесап доцуш, аьлча дозу доцуш, ризкъ ма ло боху Дала ша. Ялсаманера ризкъ охьакхехьийта шена хала ма дац. Ялсамане шуна гена ю, амма шена ялсамане я дуьне шена хӀумма ма дац. Шена луучул уллехь ду, шена луучул генахь ду иза. Цецдовла оьшуш шу цхьа а хӀума дац, ялсамане чуьра ризкъ охьакхехьийтарх цец ма довла, хӀунда аьлча ша шена луучулла, шена луучунна, шена луучера ризкъ ло. Цундела цецвала цига хӀумма дац. Цу кепара Марьямас, Ӏалайхиссалам, ялсамане чуьра ризкъ дууш хилла. Меттахь чекхдоккху вай, Дала мукъалахь, кхидӀа оршот дийнахь дуьйна дӀадуьйлур ду вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.